India sorkar pra targeted public distribution system launch kuri kena dukhiya manu khan ke hudai moina essential commodities to di kena ahi ase, AAY aro PHH card holders khan ke fair price shop pra. Hoile bi aji kali kunuba fair price shop chula manu khan poisa extra charge kuria bi jani pai ase. Etu opor aji Hornbill TV Peren Town te jai kena chawal laga dam bi jankari kurishe. IB ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te bishi bhag, bishi jaga te fair price shop chula khan government laga guidelines follow nakuri kena beneficiaries khan opor te extra charge kuri kena thaka bi moikhan jani pai kena ahi ase, aro huna bi huni kena ahi ase. Poila moikhan itu ja moina hoile bi moikhan Hornbill TV pra CTK Basa Bosti te fair price shop chula khan itu takhan fair pra nachulai kena beneficiaries khan ke bi tukhai di kena extra charge kura laga opor te bi expose kuri dise. Itu opor te bi alag jaga te bi eneka extra charge lua la, 5 taka, 6 taka lua laga moikhan jani pana, jani kena ahi ase. Itu opor te aji Hornbill TV hoile bi yate Peren Town te ahi kena itu fair price shop chula toh kinika chulai ase, fair pra chulai ase na nai, itu bi jankari kuribo nimite ahi na ase. To apni khan dikha nisna Peren Town te ekta fair price shop bi ase. Apni khan dikha nisna Gaikwang Hege Fair Price Shop Peren Town laga itu ase. To itu opor te beneficiaries khan logote bi itu takhan chawal pa tu hudai moina pai ase na nai, aro fair price shop khan chula khan hoile bi extra charge kuri ase na nai, beneficiaries khan logote bi moikhan hudibo. To yate aunty thaka nisna tai ke bi moikhan hudibo. Aunty, apni khan itu chawal lua tu apni khan kiman taka pra loi ase? 3 taka pra. 3 taka, 1 kg 3 taka na? 1 kg 3 taka. To chawal tu hudai moina time te pai ase na, na kinika ase? Hudai moina pa ase. Aro itu ajikali chawal PMGKY itu free rice bi dina ase. Itu bi hudai moina pai ase na, na kinika ase? Pa ase, hoile bi December te pa nai. Mane itu moina laga pa nai etia tak? December la, oh, itu moina la pa nai. Free la to. Hoile bi dusra AAY hoile bi, PHH hoile bi, sob 3 taka pra di ase na, extra charge na kuri na taka na? Sob 3 taka pra pa ase. Thik ase, to etia moikhan yate ekta beneficiaries khan logote kotha kuri kena, chawal tu yate Peren Town te chawal tu 1 kg 3 taka pra di ase koise. To AAY hoile bi, PHH hoile bi, PMGKY hoile bi, hudai moina thik pra pai ase koise, hoile bi December moina, itu moina nimite itu free rice PMGKY laga tu na, etia tak napai na ase koina moikhan jani paise. Itu ekla nohoi na, ground reality check, fair price shop chula khan logote bi tai khan kinika chulai ase, itu bi moikhan ground reality check kuribo. To apni khan itu fair price shop tu chula ase na? Oi, moi khan pra chula ase itu fair price shop tu. Acha. To apni khan etia chawal dia tu kiman taka pra dia ase 1 kg? Moi khan 1 kg 3 taka hisab pra di ase. To age te, olop age te ekta beneficiaries pra koise ki itu PM free rice laga tu, PMGKY laga tu this month pa nai koise. Ki karne itu this month napai na ase? Itu government laga side pra kinika ase, to moi khan December la moina la tu etia tok bi moi khan laga PMGK chawal tu aha nai Peren Town te. Acha. Mane Dimapur pra ana nai na, yate department pra dia nai? Yate, tate Dimapur pra ana nai. To itu chawal tu, chawal ekla nohoi na, yate Peren Town te chini khan hoile bi, sugar khan hoile bi, kerosene khan bi dia ase na nai? Hoi, kitiaba kitiaba sugar khan tu pai. Hoile bi itu chawal tu hoile PHH aro AAY tu hoile moina moina te ahi thake. Aro kerosene bi kitiaba he pai. To dal khan tu kitiaba bi dal tu napai. Mane apni khan he naloi na, na tate godown Dimapur te he tai khan he nade? Tai khan tate office pra amar khan ke information dibo. Lobole mon ase na nai? Koa time te amar khan tu tai khan information dia piche te amar khan tu lobo. Eneka ahise koile tu amar khan lobo koi na thake. To acha, bishi bhag specially Dimapur te fair price shop chula khan eku income nai. Itu nimite tai khan kunba khan tu 5 taka, 6 taka bi eneka charge kuri ase. Apni khan tu 3 taka ase. To apni khan laga income tu ki ase, fair price shop chula khan la income? Amar khan income tu hoile itu khali gari bhara government la side pra amar khan ke itu adjust kore, itu he ase amar khan income tu, dusra eku nai. Mane etu apni khan ke etu dia la tu hudai moina de na, na ki hisab te etu transportation la tu de? Tai khan hodai moina laga hisab te ase na de, moi khan ke tu le sal te di de. Sal te, sal khotom hoa piche te. Moi transportation la janibole mon ase, Dimapur pra Peren te ana la tu transportation laga charge tu kun pra kuri de? Etu tate government laga side pra dia la, khali moi khan tu le chaul anibo, unload laga dam he dibo, moi khan etu he ase, dusra tu gari bhara ki ki tu moi khan dia nai. So unload kura laga tu apni khan he personally apni khan chula khan he dibo? Hoi, moi khan pra etu unload kura la dam tu moi khan pra di dibo. To etu poisa dia la tu kinika kinika adjust kuri ase? Nijor pocket pra ula la ase na, na kinika ase? Hoi, etu moi khan nijor pocket pra, nohole bi etu olop solop collect kuri na moi khan chula khan etu kuri kena moi khan itya tok tu eneka kuri ase. Mane dusra unloading la ekla ase na, to apni khan eku refreshment karne kinika ki kure? Etu bi moi khan nije poisa pocket para ulai kena kuri ase etu bi. Pocket para. Hoile bi itya beneficiaries khan ke tu extra charge ekta bi loa nai na? 1 taka bi moi khan beneficiary khan lote 1 taka bi loa nai, government kinika rate banaise 3 taka, 3 taka hisab te moi khan loi ase. Thank you. To itya moikhan yate Peren Town te ahina beneficiary aro fair price shop chula khan logote bi kotha kuri kena moikhan jani paise. Yate Peren Town te tu AAY hoile bi, PHH hoile bi, government rate kiman banai dise, 3 taka banai dia hisab te itya di kena jai ase. To moikhan jani paise ki yate beneficiaries khan logote bi moikhan hudi kena moikhan jani paise. Government laga rate hisab te 3 taka, 1 kilo te 3 taka dia hisab te taikhan loi ase. Aro PHH, AAY hoile bi hudai moina taikhan pai kena ase. Kintu itu moina December nimite itu PMGKAY laga rice tu napai kena ase. Hoile bi olop din piche te pai jabo niki, itu biswas ase. To moikhan jana nisna itu PMGKY la rice hoile bi September moina te Government of India pra itu 3 moina October, November, December nimite itu extend kuri kena ai ase. To alag district te tu kinika ase hoile bi najane, hoile bi yate Peren te tu fair pra chula ase. To moikhan ekta example compare kuri kena koi dibole mon tu Dimapur te, especially alag district te tu kinika ase najane, hoile bi especially Dimapur te tu alag alag colony aro alag alag busti te excuse, itu fair price shop chula khan excuse di kena transportation laga dam nohoile bi unloading labor laga dam laga koi kena beneficiaries khan ke extra charge kuri kena 5 taka, 6 taka loa laga itya tak bi ase. Aro concern department hoile bi eku action naloa laga ekta nisna dikhi pai ase. Hornbill TV khan hoile bi para tak itu fair price shop chula khan fair price chula ase na nai, itu moikhan expose kuri kena moikhan itu dikhai di ase. Kintu specially Dimapur te, godown Dimapur te ase. Dimapur te tu transportation laga bi iman bi nai, hoile bi extra charge loi kena eneka public beneficiaries khan hoile bi complain nakuri kena thaka moikhan dikhi pai ase. Peren, Dimapur pra Peren ana tu 78, 79 kilometers ase. Hoile bi yate Peren town te 3 taka ekla taikhan dibole pari kena ase koile, kile Dimapur neighboring colony, neighboring busti khan kile itya tak 5 taka, 6 taka loi ase, itu ekta sawal ase. Concern department hoile bi itu news, Hornbill TV la news sai ase koile, take note kuri kena itu fair price shop chula khan fair pra nadise koile itu action lobo lage. Aro itu opor te fair price shop laga chula khan ekla nohoi kena beneficiaries aro public khan hoile bi ekta responsibility ase. Kile mane bisi bhag beneficiaries khan tu 3 taka, government rate tu 3 taka ase koi kena jane, hoile bi fair price shop khan ke complain nakuri kena, eku complain nakuri na 5 taka, 6 taka di kena moikhan media khan ke bi kitiaba moikhan ke bi expose kuribole koi thake. Hoile bi media khan tu sob jaga te ahi na expose kuribo naparibo. Beneficiaries khan bi apni khan la responsibility ase. 3 taka dibo napari na, 3 taka government la rate dia nai koile, apni khan hoile bi concern department khan ke hoile bi personally letter hoile bi likhi kena etu complain kuri kena fair price shop khan ke bi action lobole etu dibo lage. Hoile bi itya tak moikhan public khan hoile bi ekta weakness ase koile, ekta weakness ase kile koile moikhan complain nakure. 5 taka, 6 taka free pai ase koi kena government la rate alop hi extra di ase koi kena enika thaka laga ase. Hoile bi moikhan nijor he public khan he complain nakura nimite fair price shop chula khan hoile bi advantage loi kena 5 taka, 6 taka itya tak bi Dimapur te kunba colony, kunba jaga te itya tak bi ase. To sob manu collective responsibility ase. Thik nohoi koile tu public khan beneficiaries khan hoile bi etu complain kuri kena department khan ke action lobole dibo lage. After all, Peren town te AAY hoile, PHH hoile bi 3 taka pra di ase, fair pra di ase koi kena apni khan ke janai dise. Etu ase aji la ground report, moi Adonai Harry, with camera person Joy Watts, for Hornbill TV, Peren town.